Үтүө күнүнэн! Игидэй нэһилиэгин Оһуор түмсүү иистэнньэҥэ Ермолаева Людмила Кумнаровнабын. Мин эһиэхэ бүгүн көрдөрүөм этэ бу кылтан, сиэлтэн оҥоһуллар олбохтору. Билигин аан бастаан биһи сиэли ылабыт. Сиэли ылан тыытабыт. Тыытабыт. Барытын тыытан-тыытан баран хайыыбыт. Дьэ кинини хаманнык бэрээдэктиибит. Дьэ ол кэнниттэн, ол кэнниттэн маннык өрүөхпүтүн наада. Хаманнык уһун 15 миэтэрэни өрөбүт. Ол өрөн баран биһи дьэ бу олбохпутун хамантан ортотуттан саҕалаан маннык мананицабынан Тигэбит. Тигэн баран дьэ мин бу арбаанча оҥоруохпун баҕарабын. Мин ону көрдөрүөм билигин эһиэхэ. Маннык дьэ бу өрдүбүт, тиктибит. Аны хаманнык ылан маннык утахтары бэлэмнээн, хаманнык тута тутабыт, киллэрэ-киллэрэбит дьэ маннык тигэбит. Курдук киллэрэн тигэн иһэбит. Дьэ бу бу курдук буолла. Ону маннык тутан көрдөххө кини хаманнык туга тахсан кэлэр ойуута. Ол курдук бу билигин мин ити иннинэ бу маны оҥорбутум. Бу Хамантан саҕалаан бу манна дьэ киниэхэ хаманнык харысхалы иилиэххэ сөп, тугу баҕарар иилиэххитин сөп. Бу икки ардыгар хаманна эмиэ кистэлэҥнээх тигиитэ. Иккилии тугу тигэ-тигэ хаманнык арбаанчалыыбыт. Оччоҕуна кини улахан сараҕар буолар. Кэннэ буоллаҕына хаманнык буолар. Вот. Тигитирдик кылгастык эттэххэ итинник уонна мин эһиэхэ көрдөрүөм этэ билигин хаманнык сибэкки оҥоруутун. Хайдах сибэккини оҥорору Онно көрдөрүөм этэ курдук. Дьэ тутан кини үчүгэй баай биэс лабаалаах сибэкки тахсыахтаах. Ону көрдөрөрбөр мин эһиэхэ уу наада, хаһаайыстыбаннай мыыла наада. Уонна маннык кыратык сиэлтэн ылан, кыратык тыытан ылан маннык тыытабыт. Тыытан ылан Кинини ууга угабыт. Дэлби маннык гынан ууга уган баран, дьэ кинини бурдук дьэ араастаан сууйан, хаһаайыстыбаннай мыыланан маннык имитэбит. Оччоҕуна кинини маннык кини маннык хайыннаҕына дэлби туохтанар Бэйэ-бэйэтиттэн арахсыбат буолар. Уонна дьэ аманнык гынаҥҥыт тутаҥҥыт ынчаҕайдыы бу кытыытын бу мананицабынан тигэн буһугурдук кини маннык сэбирдэх оҥоробут. Бу кытыыта барыта тигилиннэ. Маннык буолар. Дьэ уонна ылан кинини биһи араастаан тутан Ортотугар оҕуруолуохха да сөп. Хаманнык шариктарынан маннык ортотугар сибэкки курдук оҥорон уһугурдук туттарыахха да сөп. Курдук. Ону буоллаҕына кылынан шляпа иһин оҥордохторуна ол ойоҕоһугар иһин тигэллэр уонна бу мин буоллаҕына холобура бу манна тигээрибин хобу оҥордум. Оччоҕуна кини наһаа нежнай буолар, көстүүтэ үчүгэй. Вот. Уонна биир тугум диэн бу харысхал, харысхал оҥорорго эмиэ итинник же темпанан маннык тигэн оҥорон кыракый манна халыбырастардаан бурдук туохтары эбэн хабан маннык туох оҥоруохха наада. Билигин былаана бу кэтэн турарым эмиэ инник бу ууга сууйан маннык шариктары оҥорон маннык харысхаллары оҥороҕун тугу баҕарар. Вот чэ уонна оттон барыгытыгар ситиһиини баҕарабын бу билигин мээлэ олорбокко сатыыр да сатаабат да буоллаххытына син биир барыта сатаныа диэҥҥит үөрэнин, оҥорун, бэйэҕитигэр туһалаахтык атаарыҥ иллэҥ бириэмэҕит. Вот.